Национ телеуынынады эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ». Студийы Брытъиаты Феликс, райдайӕм уӕдӕ. Рудзгуытӕ ивинаг пъолтӕ ӕмӕ къулты уындӕй зӕрдӕ ӕрхӕндӕг кӕны. Николаевскӕйы станицӕйы астӕуккаг скъола дӕсгай азты дӕргъы цалцӕггонд нӕ уыд. Уыимӕ Красногор ӕмӕ Мустыздӕхы хъӕуты цы сабитӕ ис, уыдонӕн дӕр сӕ фылдӕр цӕуынц Николаевскӕйы скъоламӕ. Хъӕуы цӕрджытӕн ныфс бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы ахуыргӕнӕндон бындуронӕй кӕй сцалцӕг кӕндзысты, уымӕй. 10 азы размӕ скъолайы разамынды ӕмӕ ахуырдзауты хъӕппӕрисӕй зал цалцӕггонд ӕрцыд, фӕлӕ сӕ цин бирӕ нӕ хаста. Цӕуыннӕ, базондзыстӕм ӕй къутӕрты аидӕйы ӕрмӕгӕй. Михаил Судаков станицӕ Николаевскӕйы кусы 40 азӕй фылдӕр. Фыццаг уыд математикӕйы ахуыргӕнӕг, чысыл фӕстӕдӕр та сси директор. Ныртӕккӕ цы скъолайы кусы, ууыл ацы аз ӕххӕст кӕны 40 азы. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй ахуыргӕнӕндон заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Къултӕ згъӕлын райдыдтой, пъолты зыхъхъыртӕ фӕзынд, рудзгуытӕ дӕр сты ивинаг. Существование школы. Не скъола сабыргай заууат уавӕрмӕ цӕуы. Пъолтӕ ӕмӕ къултӕ сты зӕронд, уӕдӕ рудзгуытӕ дӕр сты ивинаг. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, скъола бындуронӕй цалцӕггӕнинаг кӕй у, уый. Ацы скъолайы ахуыр кӕнынц бирӕ сывӕллӕттӕ. Красногор ӕмӕ Мустыздӕхы хъӕуты цы сабитӕ ис, уыдонӕн дӕр сӕ фылдӕр цӕуынц ацы скъоламӕ. Уыимӕ хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ риссаг фарстатӕ дӕр бирӕ сты. Ахуыргӕнӕндоны дзаумӕттӕ ивыны бынат ӕмӕ спортивон зал дӕр хуыздӕр уавӕры не сты. 10 азы размӕ скъолайы разамынд ӕмӕ ахуырдзауты хъӕппӕрисӕй зал цалцӕггонд ӕрцыд. Фӕлӕ йӕ уӕхӕдӕг уынут, ныртӕккӕ спортивон зал цы уавӕры ис, уый. Директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй скъолайы кусджытӕн ныфс бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы бындуронӕй кӕй сцалцӕг кӕндзысты, уый. Вячеслава Зелимхановича Битарова. 2012 азмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй скъола хъуамӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа. Уырны нӕ, тагъд ног бӕстыхаймӕ кӕй бацӕудзыстӕм, уый. Кӕд сӕ уавӕртӕ ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц, уӕддӕр разамынды хъӕппӕрисы фӕрцы бӕстон куыст цӕуы скъолайы культурон ӕмӕ социалон рӕзты. Ӕрӕджы сын федералон программӕ «Точка роста»-йы фӕрцы рахай кодтой сӕрмагонд аппаратурӕ. Уым ис куыд медицинон, технологон, афтӕ хиирхӕфсӕн ифтонггӕрзтӕ дӕр. Ныр ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ ӕхсызгонӕй архайынц, цӕмӕй сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕна, ууыл. Так, тренажер для отработки сердечно-легочной реанимации. Отрабатываем непрямой массаж сердца. Сигнал нам говорит о том, что массаж срабатывает. Показывает. Николаевская станица кӕддӕриддӕр уыд хъуыстгонд зындгонд адӕмӕй, уӕдӕ хъӕуы истори дӕр у хъӕздыг. Дыгуры районы ахуырады разамынды сӕргълӕууӕг нын куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ныры онг станицӕйы цӕры бирӕ адӕмыхӕттытӕ, уый та стыр ахъаз у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Райони ес дӕс скъолай, уонӕй еу ба ӕй мӕнӕ Хъаллӕ куд фӕххонунцӕ гъӕу Николаевскӕй хеуони скъола. Еци скъола ӕй тӕккӕ зӕронддӕртӕй еу. Уомӕй уӕлдай ба гъӕуккаг скъолатӕй тӕккӕ фулдӕр сувӕллӕнттӕ аци скъолай ес. Ӕртиккагӕй ба ма ес уруссӕгтӕ дӕр, туркӕгтӕ дӕр, ма уонӕ ба уӕлдай имонцӕ фӕккӕнӕн. Ма уомӕ гӕсгӕ фиццагидӕр бацалцӕг кӕндзиан аци скъола. Станицӕ Николаевскӕй разамынды уырны, тагъдджын сӕ скъола кӕй сцалцӕг кӕндзысты, уый. Къутӕртайдӕ Игорь Войцеховский ахӕм хабӕртты. Полицейӕгтӕ ӕрцахстой дзулфыцӕнӕй ӕхца давынмӕ чи хъавыд, уыцы закъонхалӕджы. Ацы хабарӕн ӕвдисӕнтӕ чи уыд, уыдон фӕхабар кодтой барадхъахъхъӕнджыты хайадмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цалынмӕ уӕйгӕнӕг ӕлхӕнӕгӕн тӕвд гуылтӕ хаста, уӕдмӕ уый дзулфыцӕны чыссӕ рафтид кодта. Афтӕмӕй тӕвд гуылтимӕ ӕмӕ ма 18 000 сомимӕ йӕхи иуварс айста. Уӕйгӕнӕг ӕй нӕ фӕхъуыды кодта, цалынмӕ бӕстыхайы цы видеоцӕстдарӕн камерӕтӕ ис, уыдонмӕ нӕ бакаст уӕдмӕ. Дзулфыцӕны хицӕуттӕ ма зӕрдӕ дардтой, зӕгъгӕ, закъонхалӕг йӕхӕдӕг йӕ аххосыл басӕтдзӕн ӕмӕ социалон хызты уыцы видеоӕрмӕг апарахат кодтой. Мӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут. Фӕлӕ дзы куы ницы рауад, уӕд хъуыддагыл бакуыстой полицейӕгтӕ. Бынат басгӕрстой ӕмӕ ӕвдисӕнты ӕрфарстой. Мы получили оперативно значимую информацию. Ацы хабар йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдонимӕ аныхас кодтам, камерӕтӕм дӕр ӕркастыстӕм. Сбӕрӕг кодтам, закъонхалӕг 1994 азы гуырд Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг кӕй у, уый. Раздӕр ма тӕрхонгонд уыди, наркотиктӕ кӕй парахат кодта ӕмӕ хӕдтулгӕ нозтджынӕй кӕй скъӕрдта, уый тыххӕй. Ӕрцахстам ӕмӕ йӕ ӕрбаластам, цӕмӕй йӕ ӕвдисӕндартӕ базоной. Уӕйгӕнӕг ӕй базыдта. Ныртӕккӕ закъонхалӕг бады изоляторы. Байгом кодтам уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 158 статьямӕ гӕсгӕ кража. Продавщица сразу узнала того. Социалон хызӕгты фӕзынд информаци Цхинвалы ахӕстӕттӕй ахӕстоны адӕм расидтысты нӕ хӕрыны фӕтк, зӕгъгӕ. Ахст адӕм бафӕлладысты, цы уавӕрты сӕ дарынц, уымӕй. Сӕрмагондӕй сӕ хӕрӕндон санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Ахӕстон бабӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны депутаттӕ ӕмӕ уавӕр кӕд Рабӕрӕг дзы кодтой бирӕ аиппытӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой депутаттӕ ӕмӕ уавӕр кӕд аивдзӕн, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Куыд раздӕр, афтӕ та ацы хатт дӕр спайда кодтам паддзахадон телерадиокомпани Иры ист кадртӕй. Хуссар Ирыстоны ахст адӕм нӕ хӕрын расидтысты. Ахӕм хуызы домынц, цӕмӕй сын сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Ацы хъуыддаджы фӕдыл республикӕйы цӕрджытӕ ахст адӕмы ӕнӕниздзинадыл тыхсынц. Хуссарирыстойнӕгты базонын фӕнды, социалон хуызты цы хъусынгӕнинаг апарахат, уый раст у ӕви нӕу. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕстоны хӕрӕндон санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты, Уыимӕ ма дзы хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райсӕн дӕр нӕй. Ацы фарстамӕ се ргом раздӕхтой паддзахадон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Уыдон ахӕстоны разамындӕй бар райсгӕйӕ, бынаты федтой ахӕстоны чи бады, уыдоны уавӕр. Мы улучшили условия содержания осужденных. Мы для них построили пищеблок, то есть столовую. Сегодня осужденные наши могут принимать пищу три раза в сутки. Это нормы тоже Уголовно-исполнительного кодекса. Принимаемая пища регламентирована постановлением правительства. И в рамках этого тоже постановления мы закупаем все необходимые продукты, и наши осужденные получают ежедневно здоровую пищу. Ахст адӕмимӕ аныхас кӕнгӕйӕ рабӕрӕг, нӕ хӕрын расидт, барӕй кӕй сарӕзтой, уый. Ахӕм хуызы ахст адӕмы фӕндыд, цӕмӕй ахӕстоны разамынд се ргом раздахой, хӕст лӕвӕрттӕ сӕм къаддӕр уадзын кӕй райдыдтой, уый. Ахст адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг Джиоты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ногдзинӕдтӕ фӕзындысты Уӕрӕсейы Уголовон кодексыл ӕнцайгӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма фӕхуыздӕр кодтой ахст адӕм цы бӕстыхӕйтты сты, уыдоны уавӕр дӕр. Кӕд раздӕр ахст адӕммӕ сӕ бинонтӕ мӕйы дӕргъы цыдысты ӕнӕбӕрӕггонд фӕткмӕ гӕсгӕ, уӕд ныр та ахӕм бар ис ӕрмӕст цыппар хатты. На данный момент у нас проходит процесс, приводим соответствующие учреждения в нормы Уголовно-исполнительного кодекса. Они возмущены тем, что мы перешли на требования Уголовно-исполнительного кодекса, там количество передач, посещений. Уымӕй уӕлдай ма социалон хуызӕгты апарахат хъусынгӕнинаг, ахст адӕмӕн хъӕугӕ медицинон ӕххуыс кӕй нӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Тарнизӕй рынчын цы адӕймаг у, уый иу ран ис иннӕтимӕ, уымӕ гӕсгӕ сын тӕссаг у, низ сыл куы бахӕца, уымӕй. Ахст адӕймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ сидтис дохтыртӕм, цӕмӕй йын йе нӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕной. Сарӕзтам ын снимок легких. Анализтӕ мӕ не подтвердили. Афтӕмӕй сбӕрӕг, социалон хуызӕгты цы информаци апарахат ӕмӕ адӕм се ргом кӕмӕ раздӕхтой, уый та ногӕй рауад мӕнг. Ахӕстоны чи бады, уыцы адӕмы уавӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттыл хӕрдзтӕ кӕны паддзахад. Уазиты Зӕлинӕ, Бесолты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн управленийы фӕндзай фараст-аздзыд нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ардонские инженерные сети, зӕгъгӕ, муниципалон куыстуаты разамонӕджы азымджын кӕнынц цӕстфӕлдахӕн митыл. Слестгӕнджыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 2013 азы дыууын фыццӕгӕм августы закъонхалӕг йӕ куыст ын цы бартӕ дӕтты, уыдонӕй спайдагӕнгӕйӕ, куыстуаты дӕлбар цы хӕдтулгӕтӕ уыд, уыдон паддзахадон автоинспекцийы ныффыста йӕ зонгӕтыл. 2014 азы куыстуаты фӕрӕзтӕ йӕхирдыгӕй фӕкӕнгӕйӕ сарӕзта бӕрнон ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад Ардонские инженерные системы, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ дыууӕ куыстуаты хсӕн фӕзынд хӕдтулгӕтӕ хаццоны исыны бадзырд. Слестгӕнӕн комитеты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ закъонӕй хаццоны ист ӕрцыд 9500 905 мин сомӕй фылдӕр. Уголовон хъуыддаджы фӕдыл оперативон мадзӕлттӕ дарддӕр арӕзт цӕуынц. Цӕгат Ирыстоны абон бӕрӕг кӕнынц ирон тырысайы бон. Триколор сфидар кодтой дыккӕгӕм октябры 1995 азы. Дыууын цыппӕрӕм ноябры 1994 азы та триколор ногӕй сфидар кодта республикӕйы парламент. Тырысайы хуызтӕ хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдысты. Урс нысан кӕны сыгъдӕгдзинад, сырх, хъӕбатырдзинад, тых, Кад ӕмӕ намыс, бур та фарн, бӕркад ӕмӕ хъӕздыгдзинады нысаниуӕг хӕссы. Тырысайы хуызтӕ баст сты нӕ рагфыдӕлты царды фӕткимӕ. Абон бӕрӕгбоны фӕдыл бархионтӕ адӕмӕн лӕвар кодтой тырысайы хуызы ахуырст лентытӕ. Байуӕрстой дзы 2000-ӕй фылдӕр. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон Гогаты Маратын ныхасы бар. Фӕндзӕм октябры Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн республикон ӕфснайӕн зиу. Фӕткмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ банывыл кӕнынмӕ рацӕудзысты министрадты, ведомствоты, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, республикон зиу аразыны хъӕппӕрис разынд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Ахӕм зиутӕ уыдзысты алы мӕй фӕстаг сабат дӕр фӕззӕджы кӕронмӕ. Дзӕуджыхъӕуы Тугъанты Махарбеджы номыл музейы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны культурон объектты хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар Ӕгайты Эмилия. Уый къухы бафтыд амалхъом адӕймаг Гуыриаты Владимиры руаджы. Ацы хъуыддаджы фӕдыл хъӕппӕрис бахаста йӕхӕдӕг, музей куы бабӕрӕг кодта, уый фӕстӕ. Музей фыццӕгӕм уӕладзыг уыд заууат уавӕры. Ам арӕзтадон куыстытӕ нӕ цыдысты 1924 азӕй нырмӕ. Ныртӕккӕ музейы рудзгуытӕ ногтыл баивтой. Пъолыл равӕрдтой зынаргъ дур. Гуыриаты Владимир сӕрмагондӕй бабӕрӕг кодта Европӕйы цалдӕр музейы, цӕмӕй сбӕрӕг кӕна бӕстыхай къулты хуыз цавӕр хъуамӕ уа, уый. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фыццӕгӕм уӕладзыджы куы фӕуой, уӕд рахиздзысты дыккӕгӕм уӕладзыджы рацарӕзтмӕ. Ӕфсадӕй йӕхи чи ӕмбӕхсы, уыдоны ивар гӕнӕн ис ӕмӕ ӕхсӕз хатты фӕфылдӕр уа. Ныртӕккӕ у 500 сомы. Ахӕм хъӕппӕрис рахастой гӕрзифтонг тыхты къамандыгӕнджытӕ. Ивар кӕндзысты ӕфсӕддон комиссариатмӕ цӕрӕнбынат ивд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй чи нӕ фехъусын кодта, уыдоны. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы фсадмӕ сидыны фӕззыгон рӕстӕг райдыдта фыццӕгӕм октябры, ахӕсдзӕн 35 декабрмӕ. Ацы хатт ӕфсадмӕ фӕсиддзысты 130 000 адӕймагмӕ. Хъахъхъӕнынады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг ӕзты ӕфсады службӕ чи цӕуы, уыдоны кар дӕр фӕуӕлдӕр ис. Афтӕ ӕстдӕсаздзыд ӕфсӕддонты нымӕц 2013 азӕй нырмӕ 8% фӕкъаддӕр. Дыууын азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдоны нымӕц та сырӕзт 11%. Уыимӕ ма бафтыд, профессионалон ахуырад чи райста, уыцы ӕфсӕддонты нымӕцыл дӕр. Уӕрӕсейы 30 милуан цӕрӕгӕн 2009 азы райдайдзысты индексацигонд пенситӕ фидын. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадӕй. Фиддонтӕ фылдӕр уыдзысты ӕхсӕз ӕнӕхъӕнӕ ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хайы проценты. Уый ахаддзӕн инфляцийы бӕрӕггӕнӕнтыл дӕр ӕртӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты. Раздӕр ма куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй 2009 азы фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ пенситы бӕрц фӕфылдӕр кӕндзысты пенсиисӕджы фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрцмӕ, уый та у 7%. Ахӕм ивддзинад фӕбӕрӕг уыдзӕн 4 милуан адӕймагыл, уыдонӕй 3 милуанӕй фылдӕр исынц социалон пенситӕ. Уӕрӕсейы хицауад ма сфидар кодта пенсион фонды бюджеты тыххӕй закъоны проект дӕр. Уым нысангонд ис ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ индексацийӕн. Шанайты Елизаветӕ ӕмӕ Дэвид Нарижный систы Гран-при уӕрӕсейаг къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ. Сӕ уӕгъдибар кафты тыххӕй дуэтӕн тӕрхонгӕнджытӕ радтой 103 баллӕй фылдӕр. Ахӕм хуызы уӕгъдибар программӕйы сӕвӕрдтой сӕхи ног рекорд. Ерысты дыууӕ боны ӕмгъуыдмӕ Шанайты Елизаветӕ ӕмӕ Дэвид Нарижный сӕмбырд кодтой 171 баллы. Аэропорт Дзӕуджыхъӕуы 2010 азы фыццаг хайӕн йӕ куысты хатдзӕгтӕ банымадта. Ӕхсӕз мӕймӕ Дзӕуджыхъӕуы аэропорт балӕггад кодта 258 804 бӕлццонӕн. Уый фароны бӕрӕггӕнӕнтимӕ абаргӕ у дыууын цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты фылдӕр. Ома, бӕлццӕтты бӕрц ацы аз январӕй июнмӕ сырӕзт 24%. Фарон уыцы ӕмгъуыдмӕ аэропорты лӕггӕдтӕй спайда кодта 207 578 бӕлццоны. Ӕрмӕст июны аэропорты лӕггӕдтӕй спайда кодта 5000 бӕлццоны. Уый къухы бафтыд Ростов ӕмӕ Сочимӕ Дзӕуджыхъӕуӕй хӕдтӕхджытӕ тӕхын кӕй райдыдтой, уый руаджы. Авиакомпани Аэрофлот ӕмӕ Нордвинд Цӕгат Ирыстоны кӕй тӕхынц, уый дӕр у хорз ӕвдисӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Ростовмӕ хӕдтӕхӕг тӕхы къуыри дыууӕ хатты, ӕртыццӕгмӕ хуыцаубоны, Сочимӕ та дыццӕгмӕ сабаты. Уыимӕ ма Дзӕуджыхъӕуы аэропортӕй атӕхӕн ис Мӕскуы, Санкт-Петербург ӕмӕ Турчы Анталиямӕ. Цӕгат Ирыстонӕн чъиритӕ рагӕй систы бренд кӕй хонынц, ахӕм табуйаг хойраг. Ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл апарахат сты, фыцынц сӕ хӕдзары, кафеты, ресторанты. Фӕлӕ цы хуызӕн вӕййынц ӕмӕ цӕмӕй конд вӕййынц уыцы джынтӕ, уый у дызӕрдыггаг хъуыддаг. Хатт сӕ уындӕй зӕрдӕ бамӕгуыр вӕййы. Иу ныхасӕй, чъиритӕй ма баззайы сӕ ном. Кӕм цы ницӕййагджын скӕнынц, уый дӕр ирон уӕливых схонынц. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ирон чъиритӕ сты модӕйы. Ныр амалхъом адӕмӕй чи, чи амӕй-ай сӕрӕндӕр разына, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнынц патент осетинские пироги райсын. Уыцы фарста фӕзынд цалдӕр боны размӕ. Специалисттӕ зӕгъынц, патенттӕм цӕмӕй уа, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы хъӕууон хӕдзарады министрадӕй разыйы дзуапп райсын. Уыимӕ та фӕзынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Министрад курдиӕттӕ иууылдӕр фӕиппӕрд кодта. Уымӕй уӕлдай закъоны ныхмӕ расидтысты сыхаг регионты амалгӕнджытӕ. Закъон куы ныффидар кӕной, уӕд сын уӕливыхтӕ кӕныны бар афтӕ нал уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕм та зӕгъынц, патенты руаджы туристтӕ республикӕмӕ ныггуылф кӕндзысты. Проблема заключается в том, что Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрад хъӕугӕ гӕххӕттытӕ нӕ дӕтты. Уӕвгӕ сӕ ратдзӕн, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Цӕмӕн афтӕ, уый ничи зоны. Сӕхӕдӕг дӕр ӕй бӕлвырдӕй не мбарын кӕнынц. Ома, дам, ирон чъиритӕ афтӕ арӕх ӕмӕ зонгӕ сты ӕгас бӕстӕйы цӕрджытӕн дӕр, ӕмӕ сӕ нӕй кӕйдӕр национ продукт схонӕн. Мах уыимӕ разы не стӕм. Абон «Осетинские пироги», зӕгъгӕ, фыст фенӕн ис Уӕрӕсейы алыхуызон дзулфыцӕн бынӕтты. Афтӕмӕй, уыцы хойраг ирон чъиритӕм ӕппындӕр ницы бар дары. Во-первых, Фыццаджыдӕр сӕ хойраг национ рецептурӕмӕ гӕсгӕ нӕ аразынц. Хуыссӕ дӕр иухуызон нӕ вӕййы, уыимӕ арӕхстдзинад ӕмӕ фаг фӕлтӕрддзинад дӕр стӕмтӕм разыны. Иу ныхасӕй, чъириты хӕрзхъӕддзинад иуыл сӕ хӕрзтӕй нӕ вӕййы. Конд хъуамӕ уой ирон цыхт ӕмӕ фӕлмӕн хӕрзад хуыссӕйӕ. Уыдӕттыл бирӕтӕ арӕх сӕ къух ауигъынц ӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй фӕкӕсынц национ продуктмӕ. Уӕй та йӕ фӕкӕнынц куыд ирон чъири. Уый раст нӕу. Бӕлвырд у, табуйаг хӕринаг та дзырддаг кӕй сси, уый. Ирыстоны ӕнӕуыдон иу бӕрӕгбон дӕр нӕ вӕййы. Ныридӕгӕн ирон хӕрзад уӕливыхты кой айхъуыст ӕппӕт дунейыл дӕр. Уый та тӕссаг у кувинаг хӕринаг алы къуымы дӕр тагъд комдзаджы охыл уӕй кӕнын кӕй райдайдзысты, уымӕй. Ӕмӕ сӕфдзӕн сӕ нысан. Ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой амалхъом адӕмы цӕдис «Алания продукт», зӕгъгӕ. Уыцы цӕдис йӕхимӕ ахӕм хӕстӕ райста ӕрмӕст ӕмбӕлгӕ ӕгъдауыл конд чъиритӕ куыд хӕццӕ кӕной адӕммӕ, уымӕ цӕст дарын. Цӕдисы ис аст цӕгатирыстойнаг компани. Абон нӕм уазӕгуат ис «Алания продукты» разамонӕг Цӕгӕраты Руслан. Ӕппӕт ахсджиаг фӕрстытӕ ратдзыстӕм уымӕ. Де зӕр хорз, Руслан. Де хорз. Уӕдӕ чъиритӕ хъуамӕ ирӕтты ахсджиаг кувинагӕй баззайой ӕви хъуамӕ парахат кӕной ӕгас дунейыл дӕр, ӕгас, зӕгъӕм, нӕ бӕстӕйыл дӕр, Уӕрӕсейыл ды куыд хъуыды кӕныс? Ӕнӕмӕнгӕй мах хъуамӕ не гъдау ма фесафӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр кувӕм Хуыцаумӕ дӕр ӕмӕ махӕн нӕ иу бӕрӕгбон дӕр нӕ кувинагӕй нӕ цӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй не гъдау ма сӕфа, хъуамӕ нӕ хӕдзары кӕнӕм не ртӕ кӕрдзыны, кувӕм, дзуары бынмӕ цӕуӕм ӕртӕ дзыхонӕй, ӕртӕ уӕлибӕхӕй. Фӕлӕ уӕлибӕх йеддӕмӕ ма ис ӕндӕр чъиритӕ. Фыдджын, картофджын ӕмӕ уыдонӕй кувгӕ нӕ кӕнӕм нӕхӕдӕг дӕр. Уыдон кӕнӕм хӕргӕ, бӕрӕгбон уа ӕви ӕндӕр хъуыддагмӕ сӕ уыдон фылдӕр сты хӕрынмӕ. Ӕмӕ иу 20 азы, 20 азӕй къаддӕр нӕ, махӕн нӕхи дуканиты дӕр чъири кӕнынц уӕй. Мӕ кӕд нӕхимӕ уӕй кӕнӕм Ирыстоны, уӕд ӕй ӕндӕр ран, ӕндӕр бӕстӕй ка уӕй кӕной, уым дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрӕй ницы и. Уый нӕмӕг афтӕ у. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕд ирон чъири ном хӕссы, уӕд хъуамӕ конд уа, мӕнӕ Ирыстонӕй куыд кӕнынц, куыд ӕй зонынц Ирыстоны ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ. Никуы федтон ӕз Ирыстоны, цӕмӕй мӕнӕ цы нӕ ӕмбӕлы, ахӕм дзидзайӕ скӕна исчи фыдджын ӕви дзы сывӕра мидитӕ ӕмӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ кӕд ӕй Ирыстон нӕ кӕнӕм, уӕд иннӕ бӕсты дӕр кӕд ирон чъирийыл нымад у, уӕд хъуамӕ мӕнӕ Ирыстонӕй куыд кӕнынц, афтӕ уа. Мӕ Ирыстоны дӕр уӕддӕр мӕнӕ ӕфсинтӕ дӕр алыгъуызон фӕкӕнынц иу коммӕ, иннӕ коммӕ, иу хъӕуы, горӕты, афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ома алчидӕр уӕддӕр йӕхи рецептмӕ гӕсгӕ фӕкӕны. Сӕ фылдӕр сты иухуызон. Афтӕ, зӕгъ, чидӕр дзы гыццыл фылдӕр акӕны цыхт, кӕм цыхт алыхуызон у, иу коммӕ иннӕмӕ уымӕй раст зӕгъыс. Чи дзы гыццыл фылдӕр акӕны, чи къаддӕр. Фӕлӕ йӕм афтӕ сӕрмагондӕй куы ркӕсӕм, уӕд дзы бирӕ уӕлдай нӕй. Дзидза куыд ӕмбӕлы, ахӕм дзидза, стуры дзидза ӕндӕр ницӕмӕй кӕнӕм. Ӕмӕ ӕндӕры хъуамӕ чи не мбӕлы, ахӕм дзидзайӕ ма кӕнӕм. Ам дӕр нӕ кӕнӕм, ӕндӕр ран дӕр. Уӕдӕ цӕхӕраджынӕй, къабускаджынӕй дӕр бирӕ уӕлдай нӕй. Ис дзы гыццыл къаддӕр, фылдӕр, фӕлӕ сӕ фылдӕр куыд кӕнынц, уым бирӕ уӕлдай нӕй. Мӕ уый тыххӕй вӕййы, кӕдӕмфӕндӕр куы бацуай, цыфӕнды коммӕ, цыфӕнды хӕдзармӕ, уӕддӕр чъири у адджын. Мах дӕр архайӕм ууыл, цӕмӕй кӕдӕмфӕнды куы бацӕуай ӕмӕ кӕд федтай ирон чъири, уӕд хъуамӕ уа ирон чъири. Мӕнӕ Ирыстоны чи уыди, уыдон кӕдфӕндӕр фӕзынынц. Ирыстонӕй фыццаджыдӕр бахъуыды кодтон хорз адӕм, нӕ рӕсугъд ӕрдз ӕмӕ ирон чъиритӕ. Ӕмӕ йӕ кӕмфӕнды куы фенай, уӕддӕр хъуамӕ зӕгъай, мӕнӕ йӕ Ирыстонӕй ахӕм хордтон, мӕ ам дӕр ахӕм у. Еуыл кусӕм. Бузныг, Руслан. Зӕгъӕм, бренд нӕхи бакодтам ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ, уӕд сыхаг регионтӕн ирон чъиритӕ кӕнын нал уыдзӕн, нӕ? Бар сын нал уыдзӕн. Уыцы дӕумӕ нӕ кӕсы быцӕу дзы нӕ рауайдзӕни, стӕй дзы куы рауайа быцӕу иннӕ амалхъом адӕмимӕ, ома, уӕд уый цӕмӕ расайдзӕни? Уый хорз у ӕви нӕ? Ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы закъон рахастой, регионалон брендты закъон, ӕмӕ ӕртӕккӕ афтид чъиритӕн нӕ, фӕлӕ иннӕ регионтӕн дӕр цы дзы кӕнынц хуыздӕр, уыдон баст ӕрцӕудзысты регионтыл. Тулӕйы пряник, Камчаткӕйы краб, Адыгейы цыхт ӕмӕ алы ран Вологдӕй Вологодскӕй. Вологдӕй сой, стӕй Башкирийы мыд ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ ном йӕхиуыл уыдзӕни. Мыдтӕ фӕнды кӕнынмӕ кӕн, фӕлӕ башкирский мыд ма фысс. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст у. Уый тыххӕй мӕ хъыгагӕн бирӕ амалхъом адӕм хынджылӕггаг сарӕзтой. Кӕрдзынтӕй дӕр, чъиритӕй ма цы нӕ кӕнынц, иу ахӕм нӕй ӕмӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, Ирыстон кӕм ис, ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст у. Ӕз Тулӕй уыдтӕн, мӕ Тулӕй пряникты уыйбӕрц мӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, утӕппӕт пряниктӕ вӕййы, мӕ сты адджын. Ӕмӕ ам никуы бахордтон, ахӕм адджын уым куыд уыди, афтӕ. Ирыстоны куыд кӕнынц чъири, афтӕ дӕр кӕмдӕр скӕнынц, о хӕдзары, Мӕскуыйы дӕр, фӕлӕ уым ирон цыхт нӕй. Дзидза дӕр уӕд хуыздӕр хъуаг вӕййы, стӕй ма йыл хатгай ахӕм нӕмттӕй ныр хъуыды кӕнынц, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ не мзӕххонтӕ исчи ӕндӕр ӕцӕгӕлон ахӕм ном не бырынкъджыны дзидза сывӕрдзӕн ӕмӕ ма йыл ахӕм ном дӕр хъуыды кӕны. Ӕмӕ уый раст нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ма уа. Закъон рацыди ӕмӕ дарддӕр хъуамӕ иууылдӕр закъон куыд у, афтӕ кусой. Мӕ закъонмӕ гӕсгӕ регионалон бренд ныффидар кодтой, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ сахатдзӕн уый уавӕрыл, мӕ Мӕскуыйы чи цы ирон адӕм цӕры, уыдонӕн бар уыдзӕни кӕнын чъиритӕ? Закъонмӕ гӕсгӕ кӕнӕн ын ис, фӕлӕ йыл ирон чъири фыссӕн нӕ уыдзӕни. Ирыстоны конд куы нӕ уа, фӕлӕ закъон афтӕ амоны. Дӕ цӕдис, уӕ цӕдисы тыххӕй ма нын радзур, цы куыст кӕнут бӕлвырдӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм ӕмӕ гӕсгӕ Сӕмбырд кодтам, аныхас кодтам, чи нӕм йӕ амалхъом адӕм, ӕмӕ чидӕр дзы кӕны чъиритӕ, чи кӕны цыхт, чи фыцы бӕгӕны, алы хызӕттӕ дӕр дзы. Стӕй дзы ахӕм адӕм фӕнды бацӕуын ӕмӕ уыдон ӕппындӕр ирон брендтӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ уый дзӕбӕх продукци кӕнынц. Ӕмӕ мах никӕмӕн зӕгъӕм, кӕй фӕнды, Ирыстонӕй чи у, мӕнӕ дзӕбӕх, адджын, куыд ӕмбӕлы, ахӕм хӕринаг, хӕринаг нӕ, фӕлӕ ӕнӕуый товар дӕр чи кӕны, алкӕмӕн дӕр йӕ бон у махмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ иумӕйагӕй кусын. Цӕмӕй ӕз кодтам? Цӕмӕй иумӕйагӕй архайынмӕ бирӕ ӕнцондӕр у. Цыфӕнды фарста дӕр кӕнын, ӕндӕр бӕсты дӕр кусын, Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ уый тыххӕй сымбырд кодтам уыцы адӕм. Мӕнӕ иумӕйагӕй кӕй фӕнды дзӕбӕх кусын, нӕ продукци хорз куыд уа, цӕмӕй. Сӕрбӕрзонд ӕм кӕмфӕнды дӕр, цӕмӕй йын афтӕ мачи зӕгъа, мӕнӕ адон Ирыстонӕй сты ӕмӕ хынджылӕг кӕнынц, дзӕбӕх нӕ кӕнынц, йе тӕссаг у, цӕмӕй уыдӕттӕ ма уа, уый тыххӕй баиу стӕм ӕмӕ иумӕ кусдзыстӕм. Мӕ закъонмӕ гӕсгӕ исты тых, исты бартӕ уыни, афтӕ? Закъонмӕ гӕсгӕ мӕнӕ иумӕйаг кӕй стӕм, уымӕй стӕм тыхджын. Кусын дӕр нын ӕнцондӕр у, хицауадмӕ дӕр нын ӕнцондӕр у фӕсидын, стӕй иннӕ чи кӕны продукттӕ, иннӕ предприятитӕ, уыдон дӕр фӕнды немӕ кусын. Цӕмӕй иумӕйагӕй архайӕм, уый тыххӕй ма скодтой ма. Ӕрбацӕуӕм мӕм ис, ис консультацийы хуызы, информаци дӕр ис базонӕн, райсӕн, нӕ хъӕугӕ. Алцыдӕр базонӕн ис, стӕй канд мах нӕ кусӕм Ирыстоны цы аразынц, уый иннӕ бӕстӕм арвитыныл ӕмӕ уӕй кӕныныл, фӕлӕ ма ис амалхъом адӕмы фонд, ис выставкӕты фонд. Мӕ уыдонимӕ иууылдӕр иумӕйагӕй кусӕм, ӕмӕ уӕд ӕнцондӕр у. Уӕд Мӕскуыйы дӕр иумӕйаг экспозицитӕ скӕнӕм, иумӕ аласӕм нӕ товар ӕмӕ иумӕйагӕй архайӕм. Кӕд сӕмбырд стут афтӕ мӕнӕ амалхъом адӕм, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ фестивалы фӕстӕ мӕнӕ ирон чъириты фестиваль. Цалдӕр хатты ӕмбырд кодтам, арӕх фембӕлӕм, афтӕ сӕ фӕкӕсын ӕмӕ сӕ фылдӕр уыцы иу адӕм вӕййынц. Фылдӕр хатт уый тыххӕй ӕмӕ сабыргай-сабыргай кӕрӕдзи базыдтой ӕмӕ сын иумӕ ӕнцондӕр вӕййы. Мӕскуыйы куы вӕййы исты ӕви ӕндӕр ран, уӕд чи дон аласы, чи чъиритӕ, цыхт, ӕндӕртӕ ӕмӕ иумӕйагӕй рауайы Цӕгат Ирыстоны ӕмбырд. Иугай куы цӕуай, уӕд та зынгӕ дӕр никӕцӕй кӕнӕм. Ма уый тыххӕй бауынаффӕ кодтам иумӕ, цӕмӕй кусӕм нӕ брендтыл дӕр, стӕй ма мӕнӕ кӕй загътай, иу ран иухуызон кӕнынц чъири, иннӕ ран дӕр хызон. Ӕмӕ ууыл дӕр архайӕм, ис нӕм эксперттӕ, тӕккӕ семӕ кусӕм, цӕмӕй скӕной ныффыссой, куыд хъуамӕ уа, уый ӕрдзы цыхт хъуамӕ уа 100 граммӕй сӕдӕмӕ рдӕг граммӕ ныхасӕн. Ӕмӕ ууыл кусӕм, ӕмӕ дзы хъуамӕ уа ахӕм ирон цыхт, йӕ сой хъуамӕ уыйбӕрц ууыл архайӕм, цӕмӕй хӕстӕгдӕр уой кӕрӕдзимӕ, ме цыфӕнды бӕсты дӕр адӕймаг зондзӕн. Мӕнӕ ай уыцы адӕм скодтой, ӕмӕ йӕ куы балхӕнон, уӕд дызӕрдыг нӕ кӕндзынӕн, уӕд фӕсмойнаг нӕ уыдзӕни. Чидӕртӕ мӕнӕ Цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсыс, ӕмбарой, мӕнӕ ӕркуырдтат комы сылгоймаг зӕронд ус кӕсы телевизормӕ мӕ уый уыдонмӕ нӕ хауы, цӕмӕй йӕ уыдон ӕмбарой, ома мах уыдоны кой нӕ кӕнӕм, мӕнӕ хӕдзары чи кӕны чъиритӕ, мах кой кӕнӕ амалхъом адӕм. Уымӕй ӕхца чи кусы ӕмӕ пайда чи кӕны, йӕ уыдоны кой кӕнӕм. Патент мӕнӕ иумӕйаг ӕмбырд кӕнут, уый тыххӕй загътам, амалхъом адӕм арӕх фембырд кӕнут. Ирон чъириты фестиваль ӕрӕджы уыди Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ ахӕм фестивальтӕ ӕххуыс кӕнынц искуыд, мӕнӕ цӕмӕй регионалон бренд райрӕза ӕмӕ цӕмӕй ныффидар, цӕмӕй райсӕм уыцы бренд. Ӕнӕмӕнг ӕххуыс кӕнынц уый тыххӕй ӕмӕ цас фылдӕр уыцы фестивальтӕ кӕнӕм, ӕрӕджы уыди Турчы, Мӕскуыйы дӕр вӕййы, уый размӕ уыдыстӕм Екатеринбургы, уым дӕр Ирыстонӕй чи ацыд, ахӕм адӕм бирӕ. Ӕмӕ цас фылдӕр ӕмбырд кӕной, цас фылдӕр уыцы адӕм дзурой Ирыстоны хорзӕй ӕмӕ йӕ вдисой, уыйас фылдӕр махмӕ дӕр адӕм фылдӕр цӕудзӕни. Ерӕй зонӕм, нӕ ӕрдз тынг рӕсугъд у, туризмӕн нӕм тынг хорз уавӕртӕ ис, фӕлӕ нырма куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусӕм. Уынӕм Мамысоны курортӕй дӕр, иннӕ рӕттӕй дӕр сабыргай фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Чъиритӕ фестиваль, уыимӕ мӕ гӕсгӕ Ирыстоны афӕдз иу хатт цӕудзӕн бӕстон конд. Хъуамӕ уа ӕмӕ арӕхдӕр. Уый тыххӕй мӕ цас дарддӕр, уыйас нӕм фылдӕр уазджытӕ цӕуы ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Йӕ кӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ зоной, адӕмӕн куыд хуыздӕр у. Мӕскуыйы куы уа, уӕддӕр арӕх вӕййы. Мӕнӕ ацы кӕрдзынтӕ балхӕдтой ӕмӕ ай мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ай та тынг хорз у. Мӕнӕ мын Ирыстонӕй кӕй ӕрбарвыстой, уый та ноджы хуыздӕр у. Мӕ уыдон агурын райдайынц. Мӕнӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дзӕбӕх куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд чи, уыдон агурынц тӕккӕ алы ран дӕр ӕмӕ мах дӕр ууыл кусӕм, цӕмӕй афтӕ уой. Ома уӕ куыст ахадгӕ разынӕд. Стыр бузныг бӕлвырд дзуаппытӕ нӕ фӕрстӕн кӕй радтай, мӕ абон кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ. Бузныг, Руслан. Стӕй ма нӕ телеуынадмӕ чи кӕсы, уыдонӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд цӕгатирыстойнаг амалхъом адӕмы цӕдис Алания продукты разамонӕг Цӕгӕраты Руслан. Ныхас кодтам ирон чъириты бренды фидӕныл. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕутты Балойы номыл Ирон академион театры артисттӕм разынд хорз хъуыды. Ныр сӕ спектакльтӕ ӕвдисынц районты дӕр. Ахӕм хӕс сфӕлдыстадон къордты размӕ сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ӕмбӕлгӕ хӕслӕвӕрдтӕ къорды размӕ сӕвӕрдта театры аивадон разамонӕг Колыты Владислав. Уыцы фӕтк адӕмӕн пайда у. Артистты фенынмӕ та алчидӕр фӕбӕллы. Ацы хатт сценӕйы дӕснытӕ абалц кодтой горӕтгӕрон районмӕ. Сунжӕйы сӕ курдиаты зынгӕй ныррухс скъолайы спортивон зал. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Фелиты Сабинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Сунжӕйы дыккӕгӕм скъоламӕ Ирон академион театры артисттӕ абалц кодтой фыццаг хатт. Сывӕллӕттӕ сӕ равдыстмӕ ахӕм ӕргом кӕй аздахдзысты, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты. Музыкалон литературон композици сӕвӕрынмӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой. Хетӕгкаты Къоста йӕ рӕстӕджы кӕуыл ӕмбӕлд, йӕ сагъӕстӕ, йӕ хъуыдытӕ кӕмӕн дзырдта, йе стыр бӕллицтӕ кӕимӕ дих кодта, уый уыдис Байаты Гаппо. Уыдоны кадӕн абон сарӕзтой сӕрмагонд фембӕлд. Уыцы быцӕу уыд рӕзынӕн, размӕцыдӕн фесхойыны фӕрӕз. Чиныг Ирон фӕндыр та уыд сӕ тохы, сӕ хылы сӕр. Ӕвдисӕм ӕй скъолаты, йе рдзы архайы иу-дыууӕ къуырийы размӕ чи ӕрбакъахдзӕф кодта ирон театры сценӕмӕ, уыдон дӕр. Кӕсӕм дзы бӕрзонд нысанмӕ чи хоны, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй бӕрзонд нысанмӕ чи хоны, ахӕм зарджытӕ зарӕм. Театралон мадзал снысан кодтой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ. Уый тыххӕй бӕрӕгбон агъоммӕ арӕзт цӕуынц алыхуызон рӕсугъд ӕмӕ пайда мадзӕлттӕ. Абон ам сывӕллӕттӕн сӕ курдиат раргом кӕнынӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг уыдысты ацы курдиатӕй хайджын адӕм. Чиныг Ирон фӕндыр ныр, ӕвӕццӕгӕн, уыдӕттӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Цавӕр хъысмӕт ын уыдис, цӕмӕй цардмӕ рацӕуа, цавӕр фӕндагыл ацыдис, цавӕр зынты сӕрты цыдис. Ныр ӕй махӕн нӕ бон райсын у ӕмӕ йӕм ӕркӕсын у, ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсын нӕ бон у, базонгӕ кӕнын йӕ аивадимӕ. Фӕлӕ кӕддӕр рӕстӕджы стыр зынты сӕрты ахызтысты Байаты Гаппо ӕмӕ Къоста, цӕмӕй уыцы чиныг рауадзой. Скъолайы ахуыргӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ хорз ахъаз сты рӕзгӕ фӕсивӕды хъомыладӕн. Бирӕты абоны равдысты фӕстӕ артист суӕвын фӕнды. Артисттӕ тынг дзӕбӕх ахъазыдысты, тынг дзӕбӕх дзырдтой сӕ зарджытӕ, сӕ аргъӕуттӕ куыд дзырдтой, тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Ахӕм артисттӕ нӕм нӕма никуы ӕрбацыдысты. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон театры артисттӕ сӕ уды хъарм дарддӕр дӕр рӕдауӕй дӕтдзысты адӕмӕн. Уӕлдай нӕу, паддзахадон театры сценӕмӕ рацӕуай ӕви скъолайы чысыл бӕстыхайы ахъазӕй. Сӕйрагдӕр сын у аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕнын. Пелиты Сабина, Александр Левченко. Ахӕм хабӕрттӕ. Зындгонд французаг мифолог ӕмӕ лингвисты хӕрӕфырт ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Жорж Дюмезилы бӕллиц уыд Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕуын. Уый тыххӕй фыста йӕ фыстӕджыты дӕр. Фӕндыд ӕй ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ культурӕ бӕстондӕр базонын. Жорж Дюмезилы бӕллиц сӕххӕст кӕнын къухы бафтыд йӕ чызджы фырт Пьер Луи Кюриен. Уый Цӕгат Ирыстоны ис ӕртыккаг бон. Кадджын уазӕны дисы бафтыдта ирон зӕххыл ӕй куыд сбуц кодтой, уый. Знон ӕй суазӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны наукон-иртасӕн институты. Уым фембӕлд ахуыргӕндтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма бабӕрӕг кодта 45-ӕм гимназ дӕр. Уый хӕссы Жорж Дюмезилы ном. Пьер Луи Кюриен у тынг ӕхсызгон. Йӕ мады фыдӕн ын Цӕгат Ирыстоны ахӕм стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый. Абон та уазӕг национ чиныгдоны фембӕлд йӕ мады фыды сфӕлдыстад ын чи уарзы, уыдонимӕ. Уый сын радзырдта Жорж Дюмезилы царды тыххӕй. Ӕмбырды архайджытӕн нӕ басусӕг кодта, Кавказмӕ уарзондзинад куыд сӕвзӕрд йӕ зӕрдӕйы, уый тыххӕй. Бӕлвырддӕр та ирон мифологи ӕмӕ Нарты кадджытӕм. Уый йӕ ратӕлмац кодта французаг ӕвзагмӕ. Пьер Луи Кюриен йӕ мады фыды фӕндагыл нӕ цыд. Уый йӕхи фӕлвары математикӕйы наукӕйы. Майрӕмбоны лекци бакӕсдзӕн Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты студенттӕн. Жорж Дюмезиль Францийы у зындгонд ахуыргонд. Уӕрӕсейы йын стыр аргъ кӕнынц Кавказ зонынады тыххӕй. Уый раиртӕста религи, мифологи ӕмӕ эпос. Нарты кадджытӕ хуыдта ирон адӕмы хӕзна. Мӕ мады фыд мын Ирыстоны тыххӕй бирӕ дзырдта. Ардӕм ссӕуын ме стырдӕр бӕллиц уыд. Уымӕй уӕлдай ма уыдтӕн Гуырдзыстоны дӕр. Уым архайдтон конференцийы. Базонгӕ дӕн ирон сылгоймагимӕ. Уый руаджы мӕ къухы бафтыд Иры зӕххыл сӕмбӕлын. Ам ис алӕмӕты рӕсугъд ӕрдз, тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ адӕм. Мӕ бӕллиц сыххӕст. Посвящение первоклашек в пешеходы и уважение пожилым пешеходам, зӕгъгӕ, акци сарӕзтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Мадзал архайдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Инспектортӕ ныхас кодтой ацӕргӕ адӕмимӕ. Иу хатт ма сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой фӕндаггон змӕлды архайӕг уӕвгӕйӕ хи раст куыд дарын хъӕуы, уый. Балӕвар сын кодтой, талынджы рухс чи дӕтты, ахӕм дзауматӕ. Уыимӕ ма сын байуӕрстой информацион сыфтӕ. Ацӕргӕ адӕммӕ хъӕуы уӕлдай ӕргом здахын, цӕмӕй сӕ ӕрвылбоны цард фӕрогдӕр уа, зӕгъынц профилон куыстуаты минӕвӕрттӕ. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, карджын адӕм арӕх свӕййынц фӕндаггон фыдбылызы архайджытӕ. Мадзал аразджыты сӕйраг хӕс хистӕрты бахъахъхъӕнын. Инспектортӕ ма ацы бон архайдтой иу ахсджиаг мадзалы. Уыдон фыццаг къласы ахуырдзауты бахастой фистӕгцӕуджыты хыгъдмӕ. Хистӕр къласы скъоладзаутӕ сабитӕн ӕмбарын кодтой, фӕндаджы сӕрты раст ахизын куыд хъӕуы, уый. Уыимӕ ма фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ куы нӕ ӕххӕст кодтой, уӕд сӕ бон цавӕр фыдбылызы бахауын у, уый тыххӕй дӕр сын радзырдтой. Уый фӕстӕ фыццаг къласы ахуыргӕнинӕгтӕ инспектортимӕ рахызтысты уынгмӕ практикон ӕгъдауӕй сӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ныффидар кӕнынмӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Ӕнӕниз ма амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.